Aujourd'hui, je vous présente le régulateur Star 20 pH de la marque française Avadi. Il vous permet un dosage automatique du pH- pour les piscines allant jusqu'à 120 m3. Il est capable de mesurer en temps réel le niveau de pH de l'eau pour ensuite injecter automatiquement la quantité de pH- nécessaire. Ses avantages, il est facile d'utilisation en étant simple et intuitif. Un bouton égale une fonction. Il permet un dosage automatique, silencieux et sécurisé pour maintenir un bon niveau de pH entre 7 et 7,4. Avoir un bon niveau de pH stable vous permet de garantir l'efficacité des produits de traitement. Si vous avez des questions, posez-les nous en commentaire.